Dan saya syukur dan terima kasih, dan bukan saja satu peranan satu dua orang, tapi pimpinan PAS, pimpinan IEB, pimpinan keadilan mengambil sikap yang cukup bertanggung jawab, menunjukkan kita berbeda dari pendirian Barisan Nasional. Tidak melarang atau mengutuk atau meremehkan atau menghina sesiapa yang mengungkapkan. Ini suatu perubahan. Tidak dilakukan oleh MCA atau MIC, tetapi DAP di satu biara di sini tidak pernah menghina, menolak hak sesiapa mengungkap. Ini berbeda dengan pendirian pimpinan MCA. Pendirian mereka hanya tegas pertahankan prinsip perlembagaan dan mencari cara muafakat dalam membuat apa-apa keputusan yang menentukan dasar. Saudara, saya kaitkan tadi menyingkap lembaran sejarah supaya kita dapat tahu bahwa untuk memerdekakan, ini yang disebut oleh Syekh Muhammad Ghazali yang saya senang ulang, istimar ruhi wa fikri, penjajahan rupa, pemikiran dan jiwa. Ataupun almarhum Ali bin Ali, colonial civility, negara merdeka, rakyat merdeka, pemikiran masih terjaga. Kita sejarah matang rawa maghrib tadi, dalam menyentuh soal jemaah yang akan ke Mekah menunaikan fardu haji. Saya ingat peranan Malcolm X. Malcolm X ini seorang pejuang politik hitam. Asal anak muda, terlibat dalam jenayah, dipenjarakan. Tidak ada pendidikan. Di penjara, dia didatangi oleh kumpulan Black Muslim. Black Muslim itu ada ciri-ciri persamaan dengan agama, tetapi tentunya sesat. Sebab dia anggap Elijah Muhammad itu Nabi terakhir turun di Chicago. Pengaruh mereka berkata, dan orang-orang Black Muslim ini cukup memikir. Dakwah mereka sampai ke semua penjara-penjara. Penjara mereka bebas, orang lain yang boleh masuk. Macam penjara Singapura utara. Sampai ke Malcolm, dia kata, Malcolm, kamu orang kulit hitam, kamu dianggap sebagai hamba. Dasar orang kulit putih yang Amerika diskriminasi. Mereka jaga kamu, mereka hina keluarga kamu. Mereka hancurkan seluruh budaya dan tradisi dan maruah kamu. Malcolm terpengaruh, menerima agamanya. Dia terima saja Malcolm jadi Malcolm X. Dia siapa saja masuk, maka jadi X. Kalau Mat Sabu X. Kalau Mustafa Ali X, dia ada X. Untuk menunjukkan dia menerima Black Muslim. Tapi dia jadi pintar. Berapa tahun dalam penjara, dia ambil kesempatan penuh membaca, menelaah apa yang boleh dalam Black Muslim. Keluar jadi orang kanan, berhujah di universiti, menjadi seorang pemidato yang pintar dan menjadi orang nomor 2 kepada Elijah Muhammad. Tapi ini, kalau orang itu ikhlas, Allah tolong beri hidayah. Dia mencari, katanya kalau betul Islam ini benar, mengapa berbeda dengan semua Islam yang lain? Dia pergi ke Baitul Maqdis. Tunggu mesti ingat sejarah benar. Baitul Maqdis, mufti masa itu, seorang pejuang, seorang ulama yang gigih, namanya Amin Hussein, Syekh Amin Hussein. Syekh Hussein itu pendakwah yang cukup hikmah. Jemput Malcolm X sebagai tamu, dia tak sentuh soal sesat ini, hanya bincang dan didik. Malcolm X sedang nak pergi Mekah, syahadat, terima Islam, dan tinggalkan nama Malcolm X menjadi Abdul Malik Asy-Syaraz yang dinamakan oleh Mufti Amin Hussein. Pergi ke Mekah pakai ihram. Ini beza. Orang kalau ada keikhlasan,
Dia pergi Mekah ni bukan untuk pameran, bukan untuk persiapan ambil hari raya. Pergi ke Mekah ini dengan keinsafan. Abu Malik Syabas dulunya Malcolm X sampai pakai ihram dan dia tulis kepada adik my dear sister, dalam sepanjang hidup aku tidak pernah aku rasa semua persamaan anak raja, pekerja biasa, orang kulit putih, orang kulit hitam, semuanya sama, pakaian yang sama dan tidak ada perbedaan. Darjat berbeda. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak. Itu diresapi. Tidak ada kekuatan dan kebesaran lain selain Allah Subhanahu. Saudara, dia bagi selepas itu sebagai seorang muslim Al-Hajj Abu Malik Syabas, dan Allah dapat dukungan dan ratusan ribu orang kulit hitam. Dan kalau berpidato dakwah di New York, satu hari ditembak mati Asy-Syahid Abdul Malik Syabas. Saudara, dia hormat, tetapi tidak ada dalam sejarah Amerika Syarikat gerakan tokoh seorang yang berperanan seperti Malcolm X, Abdul Malik Syabas, Asy-Syahid. Seorang yang boleh mempengaruhi, menyebabkan jutaan orang kita mulai menerima Islam. Kerana benci dengan kezaliman, benci dengan hina kaum, benci kerana sikap menghina kaum lain. Itu Malik Syabas 3 bulan masuk Islam, benci kepada sikap menghina kaum. Kita lahir sebagai muslim, merdeka 50 tahun, masih ada orang yang tangan kononnya perkasa Melayu mengajak rakyat menghina satu kaum atau kaum lain. Begitu jahil, walaupun agama sudah dikuasai di dalam. Sebab itu saudara, kita ambil kebaikan supaya mendapat menaikkan soal lain. Bahwa dia awal sebut, aku juga saya percaya pasti sebelum guru ni Allah Aziz dan saudara YLB buat ini kita menteri akan melupas soalan yang lain. Memang saya mengajak saudara untuk menelaah juga buku dia. Ini dasar kita bersama. Saudara percaya kalau semangat macam sekarang, mood macam sekarang, kesedaran macam sekarang, kamu fitnahlah sebanyak mungkin. Gunalah tiga atau Al-Quran atau Pusat Malaysia. Saya yakin insyaAllah Putrajaya kita akan kawan. Kita tengok lagi dilaya, lagi orang mati, lagi dihina, lagi orang besar. Kerana rakyat tidak mungkin dapat diperbodohkan selama-lamanya. Sebab itu jatuh kuasa di kalangan pakar-pakar ekonomi PAS, DIP dan Gamlan mempersiapkan belanjawan kita sendiri. Belanjawan kita, belanjawan Pakatan Rakyat, dengan kita perinci berapa jumlah pendapatan, berapa jumlah belanja, peruntukan kementerian berapa, dan apa beza dasar Pakatan Rakyat dengan Barisan Nasional. Itu alhamdulillah kita persiapkan, dan pimpinan parti Pakatan Rakyat akan umumkan bersama belanjawan Pakatan Rakyat hari Isnin ini insyaAllah. Seminggu sebelum Menteri Keuangan Pusing Haji umumkan bajet, dia umumkan bajet, kita umumkan belanjawan. Dan saya yakin insyaAllah rakan-rakan dapat memanfaatkan waktu dengan sebaiknya menelaah, mengkaji. Kerana kita bukan hanya bicara secara umum, kita bawa agenda perubahan, islah mustaqam, pahaman sejarah berbeda, konsep pembangunan berbeda, dasar belanjawan berbeda, pemikiran yang bebas dan merdeka, dan tidak sebagai cacat dan alat penjajah setelah 50 tahun merdeka. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
pihak Mediapass melancarkan e-paper, merupakan satu program baru dalam Mediapass asaskan kepada teknologi maklumat yang terkini yang wajib kita manfaatkan.